Second stop, Dagupan. Grabe. Jollibee drive to Dagupan. Alaminos, unang stop. Pangalawa, Dagupan. 10 hours pa hanggang Apayao. Oh, update ko kayo mamaya. Oh, grabe. Pagod si Munti ngayon. Bawing-bawi si Munti. Ten hours pa daw hanggang Apayao. Nasa Dagupan pa lang kami. Sige na guys, mamaya na lang ulit. Bye. Update ko kayo mga La Union.